Langlokso State Dispensary amo kevangve. Monit kedoji ke aphi marat api anta damde. Langlokso havar along kedo se kachelang hem mate State Dispensary ningkan 45 dothupo. Lapen sorkar kachelar ta aphong aphong lo. Sitame Langlokso se kachelang ahem aphan ke panungko kosonsi thekponlong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang lapente Assam along kedo Sarbananda Sonowal non kedobom Modi sorkar nanglitum Langlokso arat aphan kopilo kamathaji. Bangso se kachelang hem lasonsi padoverpo ma? Bangso se kachelang hem lasonsi pangramsuverpo ma? Mate pamemelo ma? Karbi Anglong ta chelar nangji pusi akehai CEM Tuliram Ronghang ahin pen abatai batai lo maithai along kaningje. Tangte Langlokso havar aphan pachelar thekthelo ma? Se kachelang hem paman melo ma? Sita bangso ahem pamevekji lapente se kachelang hem mevekji pusi hadak arat atum pen ning chepathepon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.